Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej coob leej ntau tus nug nug thiab tos tos zaj Ntxoov Yias no los ntev lawm. Mas zaj Ntxoov Yias no nws kuj tsis yog ib zaj uas lam tau lam tham, lossis leej twg lam tau lam muab coj los mus ua movie ua dog ua dig, lawv ua tsis yog thiab ua yuam kev lawm. Zaj Ntxoov Yias no kuj tsis yog ib zaj uas yuav npaj yooj yooj yim coj los tham rau sawv daws mloog, thiaj li siv sij hawm ntev ntev tau ob peb lub hlis no. Kuv yuav muab npaj coj los tham kom tau sai sai li ob peb hnub tom ntej no. Mas zaj no kuv yuav tham txog nyob rau lub sij hawm thaum muaj muaj dab muaj tsov ntawd, ces txawm muaj ib co kwv tij Hmoob lawv mus ua tau ib co teb. Ces thaum txog lub caij hlais nplej ntawd ho tab tom yog lub caij yuav noj peb caug tom zos thiab, ces lawv cov nplej ntau ntau lawv muab hlais khee ntaus tsis tag. Muaj ib txhia ces lawv kuj muab lawv cov nplej ntaus tag lawv muab ev los tsev, lawv npaj los ua plig peb caug tom zos lawm. Tiam sis tshuav li ob peb yim lawv cov nplej ntau heev tseem khee ntaus tsis tau tag. Ces muaj ib hmo thaum yuav tsaus ntuj, tshuav li lawv peb yim Hmoob nyob, ces lawv peb tug txiv tsev yuav tau rov qab mus tom zos mus ua plig peb caug lawm, thiaj li hais rau lawv peb tug poj niam hais tias, tshuav nej peb leeg lawm xwb es nej nyob, nej ua siab loj. Tag kis nej muab cov nplej ntawd khee ntaus kom tag, es peb mus ua plig peb caug tag, tag kis peb mam li rov qab tuaj. Cov txiv hais li ntawd tag ces lawv txawm mus tsev lawm. Hmo ntawd cov niam nyob nyob ua hmo noj tag, tsaus ntuj zuag ib nyuag chim li 8 moos 9 moos ntawd lawm. Ces hmo ntawd kuj yog ib hmo qaim qaim hli heev, lub hli nra paug xwb. Ces muaj ib tug poj niam thaum ub mas nws lub npe hluas nkauj hu ua Ntxawm no, ces nws txawm hais rau nws ob tug niam tij los yog ob tug niam hlob hais tias, ab niam hlob, neb puas xav txawj ntawv Nplog? Yog neb xav txawj no kuv qhia peb kawm. Ces ob tug niam hlob lawv sawv daws los kuj tsis tau kawm ib tug ntawv Nplog dua li. Ces nkawd txawm xav tias ntshe Ntxawm txawj no ces nkawd txawm tias, ab niam Ntxawm, yog koj txawj ces koj qhia rau wb tiag, wb yeej xav kawm thiab. Ces tib pliag ntawd tus niam Ntxawm ntawd txawm tawm mus nraum zoov. Nws txawm muab cov quav nyab nplej uas hnub ntawd lawv muab ntaus ntaus cov nplej tag, ces nws txawm nqa tau ib tsuag coj los rau hauv tsev. Ces nws txawm muab cov quav nyab ntawd zoj tau ib tug moj zeej quav nyab, muab tau ib ce khaub ncaws kho rau nws hnav. Ces nws txawm ntho nkaus ib tug tw taws pem qhov cub rov qab tawm plaws sab nraum zoov, muab yoj yoj thiab ntsia rau puag saum lub hli. Ces nws txawm hu tus ntxhais Txhiaj Txiv Mim saum lub hli hais tias, Txhiaj Txiv Mim lauj, thov koj los qhia ntawv rau peb kawm lauj, vim peb me nyuam yaus xav txawj ntaub txawj ntawv thiab. Nws mus hais hais li no ib nyuag pliag, ces txawm hnov nws hu hu hais tias, Ub, koj twb tuaj lawm los? Yog koj tuaj lawm no ces los tsev os. Ces nws txawm hu hu thiab muab tus tw taws yoj yoj thiab muab nws tus moj zeej quav nyab ntawd nqa rov qab los hauv tsev. Nws thiaj li hais rau nws ob tug niam tij los yog ob tug niam hlob ntawd hais tias, Niam hlob, neb mus yawm ib co tshauv kom ntau ntau coj los tso rau ntawm lub hauv plag no, es peb yuav kawm ntawv. Thaum ntawd cov ob tug niam hlob thiaj li mus yawm tau ib co tshauv ntau ntau coj los tso tau ib niag plag ntawm hauv tag ntawd. Ces tus niam Ntxawm thiaj li muab tau ib tug pas xyoob coj los rau tus moj zeej quav nyab ntawd tuav ntawm tes ntawd, thiab nws kuj tseem yog tus uas fwj tus moj zeej quav nyab ntawd es kom qhia ntawv rau lawv. Ces nws txawm muab nws sab tes tuav nrog tus moj zeej quav nyab ntawd sab tes nrog rau tus pas xyoob ntawd. Nws txawm muab kos ua dog ua dig txaij zeem cuag li qaib raub xwb. Tab sis mas nws qhia rau nkawd hais tias, lo no yog hais li no, lo no yog nyeem li no, lo lus Nplog no yog hais li no. Kuj tsis paub tias lawv puas paub ntawv paub lus, tiam sis nws cia li muab qhia qhia li ntawd rau nkawd ces nkawd los nkawd yeej tsis paub li, nkawd cia li hais raws nws qab thiab xwb. Ces hmo ntawd lawv lom zem heev, lawv kawm ntawv Nplog ib hmos yuav kaj ntug, ces lawv txawm cia li tsis nco qab muab tus ntxhais Txhiaj Txiv Mim thiab tus moj zeej quav nyab ntawd xa rov qab lawm. Ces nyob nyob yuav kaj ntug lauj, pom kev dawb vog lawm. Thaum no lawv mam li nco dheev txog hais tias, Ub, tsam no ntshe peb cov txiv twb yuav tuaj lawm. Thaum no ces lawv thiaj li muab cov tshauv ntawd xyeeb tsuag tsuag rov qab rau pem qhov cub, ces lawv cia li muab niag moj zeej quav nyab ntawd cuam fiav si rov qab rau nraum cov niag quav nyab nraum zoov. Thaum ntawd ces twb kaj ntug lawm lauj, lub hli twb poob lawm. Ces niag moj zeej quav nyab thiab ntxhais Txhiaj Txiv Mim tsis paub rov qab mus tsev lawm lauj. Ces hnub ntawd lawv peb tug poj niam ntawd lawv nyob hlais nplej ntaus nplej ib hnub tag, tos tos ua cas tsis pom lawv cov txiv rov qab tuaj li lawm. Ntshe lawv cov txiv muaj hauj lwm ntau heev khuam tom zos lawm. Ces hnub ntawd lawv sib pab muab nplej kheev ntaus tag, lawv txawm muab ntim cia zoo zoo, ces lawv txawm ev los. Ces thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm thiab lauj, lub hnub dai ncuv tim npoo roob ces lawv mam li sawb sim los. Lawv los los txog puag tom ib tog kev ces tsaus ntuj zuag lawm. Lawv saib kiag pem hauv ntej ua cas pom ib tug me nyuam yaus khiav dub lus ua lawv ntej. Ces lawv txawm xav zoj tias, Ua cas tav tsam no es tseem muaj me nyuam yaus tuaj tej no thiab? Ces lawv caum ceev tas zog seb yog leej twg ntag. Lawv caum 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 tsis tau li ces lawv twb los los txog puag tom ntug zos. Lawv saib ua cas tus ntawd pheej khiav dub lus los mus rau puag tom zos lawm. Ces thaum lawv los txog ntua tom zos ces ua tsis pom li, tej zaum yog neeg mus ua teb los lawv mus tsev lawm xwb. Ces thaum no lawv peb tug niam hlob niam ntxawm ntawd lawv txawm nyias mus nyias tsev lawm. Ces thaum tus niam ntxawm ntawd los txog ntua tom nws lub tsev, nws saib kiag ntawm ib sab qhov rooj no ua ciav tus muaj zeej quav nyab txawm sis sawv tib tug chev ceev ntawm ib sab qhov rooj, ua rau nws ceeb nkaus nws xav zoj tias, Ua, tus muaj zeej quav nyab no twb yog tus niag nag hmo uas peb muab coj los qhia qhia ntawv rau peb kawm sab, ua cas leej twg txawm sis muab nqa coj los tso ntawd lawm? Thaum no ces nws twb muaj ntsis xoom xais lawm ces nws txawm nkag kiag los rau hauv tsev, nws thiaj li nug nws tus txiv hais tias, Koj txiv, leej twg coj tus muaj zeej ntawd tuaj tso nraum peb qhov rooj sab nraud na, koj sim mus saib seb. Thaum no tus leej txiv thiaj li tawm plaws mus saib ua cas tsis pom tus muaj zeej quav nyab ntawd lawm. Ces tus leej txiv thiaj li tias, Koj niam, ib tug neeg laus lawm ua ntsuag dag mas tsis zoo dag lauj. Thaum no tus poj niam thiaj li tawm plaws mus saib, ua cas tsis pom lawm tiag. Txij kiag li ntawd los mus ces tus poj niam no txawm cia li raug tus dab no cia li ua rau nws paub ub paub no. Nws cia li paub ntuj siav ntuj lus, thiab nws paub txog sab neeg sab dab tib si lawm. Thiab nyob rau thaum lub caij ntawd mas cov Hmoob tseem mus kawm ntawv tsis tau nram zos Nplog li. Cov neeg muaj nyiaj ces tsuas mus ntiav tau tej Nplog pob teb Nplog ua liaj ntawm tej uas lawv yeej kawm ntaub kawm ntawv txawj dog dig thiab, ces kom cov Nplog ntawd tuaj qhia lawv tej me tub me nyuam xwb. Ho cov tsis muaj nyiaj ces lawv yeej tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv li. Vim hais tias thaum lub sij hawm ntawd ces peb Hmoob twb pib dhau los ua nom ua tswv zuj zus lawm. Yog hais tias leej twg txawj ntaub txawj ntawv mas thiaj li yuav tau meej mom mus rau tej tswv zej tswv zos, tej toj xeem nais npab tej ntawd. Ces thaum lub sij hawm ntawd txawm muaj ib co Hmoob lawv mus kawm ntawv nyob rau nram zos Nplog, tab sis cov Nplog thab thab plaub heev li. Cov me nyuam Nplog ntawd niaj hnub muab lawv thab muab lawv ntaus ua rau lawv nyuaj siab heev kawm tsis tau ntawv li. Ces lawv thiaj li rov qab los mus sab laj rau cov laus nyob pem zos no, los qhia rau cov laus hais tias cov Nplog ntawd mas thab plaub heev ua rau lawv kawm tsis tau ntawv li, lawv tsis xav rov qab mus kawm ntawv lawm. Yog li no cov laus thiaj li sib sab laj hais tias ua li, puas tshuav tus Hmoob twg uas tseem txawj txuj ci tes taw? Ces txawm muaj ib co lawv paub txog Ntxoov Yias, lawv thiaj li hais tias tseem tshuav ib tug Hmoob hu ua Ntxoov Yias no. Lawv tsev neeg yog cov uas khiav tom qab kawg nkaus los pem Suav teb los, mas lawv tseem txawj peb Hmoob tej txuj ci tes taw khawv koob hwj huaj, thiab txawj ntau yam heev li. Yog nej leej twg xav txawj ces mus ntiav kawm ntawm Ntxoov Yias xwb. Thaum cov tub hluas hnov li no ces lawv thiaj li thov cov niam cov txiv cov laus kom lawv mus thov mus ntiav Ntxoov Yias, lawv yuav kawm tej txuj ci tes taw khawv koob ntawm Ntxoov Yias, lawv thiaj li yuav tiv thaiv tau lawv tus kheej, kom lawv thiaj li yuav tsis txhob ntshai ntshai cov Nplog ntawd lawm. Tom qab thaum lawv mus kawm tau me ntsis tes taw kev sib ntaus los ntawm Ntxoov Yias, ces lawv rov qab mus kawm ntawv. Lawv kuj tau mus nrog Nplog sib thab sib ntaus, tab sis muaj ib tug Nplog mas keej heev li, nws nyuam qhuav mus kawm nyob rau sab Thaib teb los, thiab nws cog tau ib tug lem laim nyob rau ntawm nws sab caj npab, mas nws muaj zog heev, leej twg ntaus thiab nkaug nws los yeej tsis tov li. Thaum ntawd cov Hmoob kuj raug tus Nplog no ntaus sab kawg nkaus. Tus Nplog ntawd thiaj li hais rau cov Hmoob ntawd hais tias, nej cov me nyuam no, nej tseem tshuav leej twg heev tshaj coj tuaj sim nrog kuv. Thaum no cov hluas ntawd khiav rov qab los txog tsev mas lawv nyuaj siab heev li. Lawv rov qab tuaj mus sab laj rau Ntxoov Yias hais tias, koj cov txuj ci tes taw koj qhia rau peb zoo nkaus li muaj zog tsis txaus. Muaj ib tug Nplog mas tawv heev peb ntaus tsis ua li cas, cuab plab rau peb nkaug los yeej tsis to li. Thaum no Ntxoov Yias thiaj li paub kiag hais tias tus Nplog ntawd mas yuav tsum muaj lem lais lawm, yog tsis li ntawd mas lawv yuav tsum nkaug to xwb xwb li. Ntxoov Yias thiaj li hais rau cov tub hluas ntawd hais tias, nej txhob txhawj, nej mus coj kom tau tus Nplog ntawd rov qab tuaj, es kuv mam li mus ntsib nws. Tau ib ob hnub tom qab ntawd ces cov hluas Hmoob ntawd thiaj li mus thab tus Nplog ntawd, thiab coj tus Nplog ntawd tuaj txog rau puag tim ib txoj kev sib tshuam. Ces Ntxoov Yias twb mus nyob tiv tos lawm. Tus Nplog ntawd los yeej tsis me li, nws yeej siab thaj tsam li 57 58, ib tug neeg cev npaj thiab ntxim muaj zog heev li. Thaum ntawd Ntxoov Yias yuav mus npaj dab tsi los kuj npaj tsis yeej, ces nws twb mus zaws tau ib co hmab tsw quav tuaj lawm. Thaum tuaj txog ntua ntawd, ces tus Nplog hais tias, nej cov Hmoob no twb sim kuv tag lawm, tsis muaj ib tug txob kuv tawv li. Kuv cia koj sim kuv ua ntej. Ces Ntxoov Yias thiaj li teb hais tias, yuav kom ncaj ncees mas cia koj sim ua ntej, tsam koj tu siab rau kuv. Thaum no tus Nplog thiaj li ntaus ib nrig tuaj mas muaj ceem heev, hnov cua nrov voog. tiam sis Ntxoov Yias maim dhau plaws lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus nplog ntawd hais tias, Koj lub nrig muaj zog heev, tab sis yog leej twg maim tsis dhau mas yuav raug sab heev li. Thaum no tus nplog thiaj li hais tias, Kuv sim koj tag lawm, koj ho sim kuv saib koj txawj npaum li cas, thiab koj txawj dab tsi yeej meem siv tuaj. Ntxoov Yias thiaj li muab txoj hmab tsw quav ntawd khaub zig kiag rau ntawm nws lub nrig. Ntxoov Yias ntaus tib teg tom no mus ncaj tsis ncaj, ua cas tus nplog thaub ncho ho ntuav ntuav ntshav, tsis muaj lem lais tiv thaiv tau nws li lawm. Ces thaum ntawd tus nplog thiaj li tias, Ub, thov lauj, thov txhob tua kuv, kuv thov nyoo lawm. Txij no mus, kuv ntseeg tau tias nej Hmoob tseem tshuav cov uas txawj txuj ci heev li. Kuv yog ib tug uas tawv tshaj plaws tsis muaj leej twg tua kuv to li. Riam phom mos txwv kuv twb tsis ntshai lawm, tab sis ua cas koj lub nrig koj muaj zog tag npaum li? Ces Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Yog koj xyaum ua neeg zoo lawm, muaj caij muaj nyoog kuv mam li qhia rau koj, tab sis yog koj tsis xyaum ua neeg zoo, kuv yuav zais kuv tej txuj no tsis pub koj paub thiab. Thaum ntawd tus nplog thiaj li sab sab nkag nkag rov qab mus tsev lawm, ho cov Hmoob thiab Ntxoov Yias lawv thiaj li rov qab los tsev lawm. Mas tej yam txuj li no mas luag cov xib fwb uas txawj txawj ntaus nrig zog xeeb mas luag twb yuav tsis qhia rau nej, tiam sis hnub no kuv thiaj li muab tham qhia rau nej. Yog hais tias nej leej twg muaj lem lais cog rau nej tus kheej, mas nej twb yuav tau ua tib zoo ceev faj lawm na. Yuav muaj neeg siv cov txuj no tham lais nej, ces nej tus lem lais nyob tsis tau nrog nej lawm, siv tsis tau ua tsis tau hauj lwm rau nej lawm. Yam thib ib, yog siv khauj khaum roob ris coj los mus tiv thaiv tus lem lais ntawd, nws yuav tiv tsis tau khauj khaum roob ris na, nws yuav nyob tsis tau tiv thaiv tsis tau tus neeg ntawd lawm. Yam thib ob yog tej pob tsawb liab uas peb niaj hnub muab txhoov coj los noj qhob pub noj fawm ntawd. Yam no yog ib yam lem lais tsis nyiam, lem lais ntshai heev. Yam thib peb, yog roj ntsha yaj thiab tshis. Koj pleev kiag koj lub nrig ntawd, tus neeg tod txawm yuav tawv npaum li cas, koj ntaus nws xwb ces lem lais nyob tsis tau lawm. Yam thib plaub yog hmab tsw quav. Koj zaws kiag hmab tsw quav tuav ntawm koj txhais tes koj yuav ntaus, lossis muab txoj hmab tsw quav ntawd rig kiag koj lub nrig koj yuav ntaus, lem lais tiv tsis tau cov no. Lem lais nyob tsis tau nrog tus neeg ntawd, tiv tsis tau nrog tus neeg ntawd, ces tus neeg ntawd yuav tsum nyoo koj xwb xwb li. Mas cov no yog ib co lus zais, cov xib fwb uas lawv twb laus laus lawv yuav tag zim txwv, lawv thiaj li kam qhia cov lus zais no rau peb, thiaj li muab qhia kom peb ib tsoom Hmoob paub txog cov lus zais no. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws, zaj no kuv twb muab tham yuav luag ib nrab lawm, ces kuv muab kho tsuag tsuag kom tiav, kuv mam li tham kom tag rau peb mloog na. Es nej ua siab ntev tos li ob peb hnub tom ntej no, kuv muab kho tiav lawm kuv mam tham kom tag rau peb mloog. Ua tsaug ntau.